Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur Startup Scheme 2.0 wui Venture Fund CM Birenna launch sāmihaira. Tangkhulnao AZ Thotmachanna Second North East Olympic Games cycling ngahānli gold medal samphanghaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, Thangmeiring Chodang eina pāmidalei, paobing meisai eina nganā ngarumsa. Manipur Startup Scheme 2.0 wui Venture Fund aya Chief Minister N Biren Singhna launch sāmihaira. Venture Fund chi North Eastern Development Finance Corporation Limited li ngashikta launch sākhamina. Department of Planning eina Department of Promotion of Industry and Internal Trade na Manipur Startup Workshop rungmida CM na chi tharkat kakhami eina ngasoda kazip chili Venture Fund chi launch sākhamina. State wui shimlak kachivali langphei khavai apong khuirāmi khavai kasā hi state sorkarwui ningrinna kala chiwui vang direct or indirect employment mikhavai schemes initiative apong ngateiteida midaleida CM Birenna hānga. Manipur Startup Scheme wui azingli startup 6,000li financial assistance mihaira jiya. NEDFI na invest kasā manga eina startup 11na athumwui operation expand sākashapna da Birenna hāngsanga. Startup scheme hina entrepreneurs bingli langphei khavai apong mida khanuithot ot kaphānaobing otpam khami ngasāngasakdalei da Chief Minister na hāngsanga. Youth Skill Center semkā khavai da Imphal West, Imphal East eina Churachandpur wui vang lupā crore 18 sanction sāhaira. Senapati, Ukhrul eina Chandel District wui vang crore 5 sanction sāhaira jiya. Infrastructure development hi state wui achikun achikai kachida vāshung ngasak khavai government wui senior officer akhali subdivision kachidawui in charge mihaira. Kala reikasang hakkasang ot sāda khalei chi mangāvā khavai yangsangmida kazip pampam jidalei da Chief Minister na hānga. Development work sāda khalei chili mathang shini kakā Government Quarters New Checkon li semdalei. Sangai Ethnic Park, Amusement Park, Tengu, Chingchin li kala Makhel Heritage Site hikathā hila semdalei da hāngsanga. Startup scheme chiwui kaphā samphang khavai ningchuk khamathā khaleinao chungda marāmana da CM na ningkakharik phongshokta khanuithot yaron ngalāna scheme chiwui benefit tānkhui khavai kasatsanga. Manipur Startup Scheme wui vang haikhami Corpus Fund mataikāmida lupā crore 30 eina leikasā chi crore 100 eina haimihaira da CM na hānga. Second North East Olympic Games 2022 wui cycling events li Manipur na gold medal khani samphanghaira. Games chiwui khare zimiksho thang cycle ngahān Malki Forest li khuikāda mayarnaowui elite eina junior cross country li gold khayui samkaphangna. Gold medal chi elite wuili Manipur wui Khundrakpam Ronel Singh na khayui samphanga, kala junior cross country wuili Tangkhulnao AZ Thotmachan na gold yuida maikhayā samphanghaira. Junior ngahān chili Meghalaya wui mina kakhane kala Mizoram wuina kakathumali zanga. Ngahān chili kazangbingna Malki Forest wui eina Shillong Peak kālaga hanungluida sakchangda shongza ngakhui ngarokta sākazala cycle kashoila shoka kha chotlāk kahai shongza sāsailala cyclist bingna lumsanglāk eina kupsang ngaroka. Ngahān chili gold khayui AZ Thotmachan hi Phaleinao AZ Yurthingwui naomayarana. Ngahān chili khayui samkaphangwui ringkaphā phongshokta Thotmachan na Vare kala yaruili ningkashi hāngchipuna. Varena leishida khangazanali kapangkhuida awui vang ringchithei khavai atam khamina da Thotmachan na hānga. Thotmachan na kahāng, mina khalei thāda maleilala ramnaona hakmahālāk eina sāmiya kala yaruina seihā tui lan eina katommi kahai saikorali ningkashi phongshoka. Varena chisin kahai talent eina Varewui ming tekmatei ngasak khavai awui rākhara shongzali katommi chinglu da Thotmachan na kapo sāya. Phaleinao akha sāda ringphā kachangkhata kachi hāngda PYO na kashunglāk eina sāmi kahaiwui vang Thotmachan na ningkashi hāngsanga. Second North East Olympic Games cycling ngahānli Thotmachan AZ na gold khayuiwui sokhangai phongshokta Ukhrul District Cycling Association na congratulate sāhaira. Gold medal samkaphangli ningyāng khaung chitheida Ukhrul District Cycling Association na Thotmachanli Samman Cash Award lupā 95,000 mira da chishat haira. Ukhrul Viewland Bazar wui dukan akhali chakmai makatheinaona bomb raiharsangmilaga yamhaowa. Kala mahailāk eina bomb chi mangawok shokthuwa. Otshot chi achāhon tarik 11 ngayā kashokna. Police pao athishurda grenade chi China li kasem panglāk kahai bomb akhana, chi ngawok kahai sāsi kaja mi kathila maningakha chakshilāk eina sākazā shokhairara jiya. Bomb expert bingna ngayā pung 12 tananai bomb chi defuse sākhuida aya zingthanla mili masāzangngasakla safe sāda ngawok ngasakhaira. Otshot chiwui vang police na mi phāphok haira. Pao samkaphang athishurda achāhon thangla Autonomous District Council wui office li hand grenade akha haimihaisai. Grenade attack chili pāng kazang khi group khana claim kasā maleiranga. Nishari leikasā shanao khanina heroin haikasāwui vang Imphal East District wui Police Commandos na tukhui kahai pao samphangda lei. Thumhai kasā nishari chi international leinganongli lupā 2.35 crore man kara da hānga. Senapati District wui Mayangkhang khali nishari haida leida kashā eina commando team china raid vāda nishari chi soap case li shaksālaga thumhai kasāna jiya. Tukhui kahai khani chi akhana Senapati District wui mi zingkum 44 SK Phulchan kala akhana zingkum 37 Imphal East District wui mi ZS Nanao hoya. Ani khaninili Senapati District Police li misanghaira. Social Photography wui Masterclass Manipur li khare sāda aya Imphal li haophok haira. Masterclass chi khani thangwui vang Padma Shri samphang kahai Mumbai wui ming zatlāk kahaiya photojournalist Sudhakar Ulwe zangda tamchitheida lei. Manipur wui Social Photography Masterclass khare chi Win Foundation Manipur na Photography Promotion Trust Mumbai eina Photo South Asia USA li ngashikta rungkhamina. Win Foundation Manipur wui Managing Trustee Sunju Bachaspati Mayum na kahāng, Trust chi media professional bingna kasemna kala athumna marginalized bingli khangkhuida youth bingli media tools shichin kathei tamchithei khavai ningrin eina ot sāda lei. Win Foundation na katamnao kaikhawui career li ngachon khavai scholarship la miya jiya. Manipur wui phaolāk kahai photo artist, journalist Radan Luwang la masterclass khami chili zangda local photographers bingna aruihonwui photo technology theithangmei phalungra kaji hi hānga. Social Photography wui masterclass mida khalei hi ajawui hina Manipur li khare kasāwui magun phaptā phalungra kaji hāngda ama eina khararchan kahāngwui kankhana phap katā darkar sāya da Luwang na hāngsanga. Manipur District saikorawui vang Agniveer Recruitment Rally Koirengei li sākida leidalei. Pro Defence Wing na pao khami athishurda Agniveer Army Recruitment Rally chi Imphal Koirengei li ajawui tarik 23 thang eina haophokra. Recruitment Rally chi khayon December tarik 5 eina tangra. Rally chili zangkhavai online mingchan sākahaibingwui admit cards la candidate wui email li miphok haira jiya. Rally chili vākazang candidate saikorana athumwui admit card copy khanini singra phalungra, atam eina tarik la ichichāwui admit card li thāsangmihaida lei jiya. Mizoram eina Assam wui thari khangayet chān ngazek ajawui tarik 17 thang Guwahati li khuikākida leidalei. State khani chiwui thari chān ngazek ajawui hina kakathuma ngasāra. Mizoram Additional Home Secretary Lalriakpuia na kahāng chān ngazek chili Mizoram wui Home Minister Lalchamliana eina Land Revenue and Settlement Minister Lalruatkima na thānda vāzangra. Mizoram Home Commissioner and Secretary H Lalengmawia kala Senior Home Officials khanila ngaso vāra jiya. Mizoram eina Assam thari chān ngazek kakathuma chi achahon tarik 4 thang langchin sāhai kasāna kha chitharan Mizoram li President Droupadi Murmu khaungwui atam eina ngatākhaoda ngason kahaina. Mizoram delegation Guwahati li tarik 16 thang vāhaora kala state khaninishiwui officials zangda preparatory meeting pamra da leiya. Mizoram eina Assam wui thari 164.6 kilometers sāngda khaleiwui alungli kasāngkha ngayat rāda road khamarat la mi kathila shokhaira. 1875 kum British na hāngmi kahai Inner Line Reserve Forest wui 509 square miles stretch china khamashunga tharina da Mizoram na claim sāi. Lakhavak Assam na 1933 kum India na survey kasāwui eina zatrāda khaleina. Jordan Amman li ngareoda khalei Asian Championship li Indian shanao boxer matina gold medal yuihaira. 75 kg wuili Assam wui Lovlina Borgohain, 63 kg wuili Haryana wui Parveen Hooda, 81 kg wuili Haryana wui Sawiti kala 81 plus kg wuili Maharashtra wui Alfia Pathan Ashimatina gold medal yuingarokta India ngaleiwui vang maikhayang sāhaira. Parveen na Japan wui Kido Mai li yui, Lovelina na Uzbekistan wui Ruzmodevo Sokiba li yui, Sawiti na Kazakhstan wui Gulsaya Yerzhan li yui kala Alfia na Jordan wui Islam Husai li khayui samphanga. Ajawui hina Lovelina wui kakathuma Asian Championship medal ngasāya. Asian Championship chili Indian mayarnao Shiva Thapa mangna final khavā samphanga. Asian Championship medal phangāshi samphang kahaiya Shiva Thapa na tournament chili silver eina kupsanghaira. Ajakumwui Sangai Nitreili ridawui Miss Universe actress Lara Dutta Bhupathi ungzangra da leidalei. Lara Dutta na Churachandpur li designer Robert Naorem wui show li showstopper sāda ungzangra jiya. Robert Naorem wui show chi tarik 26 thang Churachandpur wui Peace Ground li khuikāra kala ajawui hina Lara Dutta Manipur li ungkharei ngasāki kajina. Robert Naorem wui show chili ungzangda Manipur wui handloom eina textile industry li kakatom chitheira da 2000 kum Miss Universe mingpho samphang kahaiva Dutta na kahāng designer Naorem wui Facebook post li video sanga. Sangai Festival ajawui tarik 21 li haophokta thumrā eina tangda sāvāra. Rainforest Biodiversity of Phale li United Nations Development Programme Project wui vang kapangkhuihaira. North East India Bioculture Conservation Initiative sāda project chiwui vang Phale wui kateowa ramnaobingna kasem organization chili kapangkakhuina da RBP wui member Dr. N.G. Ngashangvana Ukhrul Times li paomiya. Ana kahāng, ngahān kala mathākhamei yangda Phale khawui eina UNDP project wui vang kapangkakhui hi RBP na kharei ngasāya. Hi shāda environment eina biodiversity conservation wui vang local naobingna ot kasā chi katāva vāshappa kaji shitkasang leingasakngaiya. Local wui kateowa otsak china okathuiwui climate action li sharuk khuiya da hāngsanga. RBP na kahāng North East India wui state chishatwui alungli community based conservation initiative li katom mikhavai Ministry of Environment, Forest and Climate Change, National Biodiversity Authority kala United Nations Development Programme na North East India Bioculture Conservation Initiative haophok khamina. Kala initiative china other effective area based conservation measure implement kasāli ngachonda lei. OECMs hi protected areas makhaning apamlila biodiversity conservation leikhavai kasāna. North East India Bioculture Conservation Initiative wui vang North East India wui eina hangphangāda chiko shina ngahān ngarokta chiwui ngachaili kapangkakhuili Rainforest Biodiversity of Phale li kazangna. RBP na Conservation and Sustainable Utilization of Indigenous Herbs and Medicinal Plants kaho project ot sāra da lei. Rainforest Biodiversity of Phale na biodiversity documentation, monitoring, education kala climate actions hikathā ot ngarut khuikāda lei. Ithumwui environment machakshi mashimān khavai ot sāda lei jiya. RBP na Phale BMC li ngasoda athumwui apamwui thingnā raha sāyur vāyur 3500 kāda record li chānsang haira da hānga. Laluida ajawui khamataiya paobing. Manipur Startup Scheme 2.0 wui Venture Fund CM Biren na launch sāmi haira. Tangkhulnao AZ Thotmachan na Second North East Olympic Games cycling ngahānli gold medal samphang haira. Ajawui pao hi lingchang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.